talamh. Sé an ceann sin ansin ná an Veritas. Agus sé an Tá sé an-deacair é a dhéanamh. Agus seod Amortentia. An cúr grá is láidre ar domhan. Deirtear go bhfaigheann gach duine boladh difriúil ag brath céard a thaitníonn leo. Mar shampla, faighimse boladh féir atá bainte agus leabhar nua agus taos fiacail mionta. Anois, ní chruthaíonn Amortentia grá mar is ceart, bheadh sé sin dodhéanta, ach cruthaíonn sé leannán nó obseisiún. Agus mar gheall air sin, seans gurb é an cúr is cumhachtaí sa seomra seo.